Sawa asoko saboko tera kwao Kera litukulia Jumapili 12 gwika chinsenye chamambia toma chakuligerelia egesinga kya masesenia wesa molere amaseseni yao Nchoke turiko nyoruaria nchoke turiko ruaria onyeri na gitari nchoke turiko nyamache nchoke woho yanda gutara just ne sandu gyokorosyo be kabu chinchoke gisoe chiwa swane metenye tatu oso kwa best na boko kwa best mutana muno yoiga na boko system liters edita yamo 1000 mukwaro cheyo gatugete Morano yo twanya to mwaye tojete asekembe twabwate kyari ko kumwanya gitinga heritage council kana cheto nkanyo mwa okurukute nyogendi otenyo gena ro tebeti ake muraba gaka nabangina gatebi momanyete ngombe nogote usinyuko nyumusagocha nanya nembori naboko sinyuko nyumusagocha Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokori bwabo bya nigo bancheire nekeombe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliyokurwa bokoreri yobwo sangu kangu kuna unarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumu ya toro kurida marwiri na malaria kuri sukari tupima blood pressure kupima kidneys kupima liver function test zones laboratory nkuru barobokorera buna microbiology clinical chemistry hematology cancer screening histopathology nabo igokorenka amarwiri buna HIV brucellosis gose oburwiri bw'amabere arthritis na yanda mange boigon korenka bare omubere bwensi asamarwiri buna prostate cancer asamange batalire imeyo muchobo songo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Majali afya yako usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Omoiburi koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira Erioko nyora migirio yebirenko bigoro Potters Premium School na ubago soireime nigo babwate ebirasi kurwa play group PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine nigere nsemo tabwatiriogi erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali dagira ya balanced diet nechigari chobo sombi nkwegeria bale amangana yobo Kristo eri ukorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka lero eskurugia asumurubiri CBC ime ya Kisii nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokibwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isate Eyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne tu inye gose enoti isano na ibere Eyemo kianda isano ne tu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo. Ndizi TV Ubwansu Gusii.
Mwekegima mwanjo murigeria wigathaseni kia Ndizi TV no gusemeria kwane buna kwabere kugutwara oburigeria borobia nebiro bindi nende ngukwarigania asemesa ya mangana maya elinde ngumanye nara yabereka gokorekana kora chingongo chansi inyechense asense mochiche mitanda asense mo ya Facebook na bakwenda gutobwatia gwetera Ndizi TV News Digital na biga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website na bakwenda gwetera www.ndizitv.net idetera Fridah Kerubo nalio kana kibana chibi channel yogira wekera sole ansenchira ya bene nere Petra mukeira sinse mo chibira kalio nigotokobwaterana nere Lydia Mose chinga kitoroche serikali egendete kurwania obotumeki bwa maliongo yogotindia asiritukulia rero kurase county ya Kisii abanyanyimbo baba konalia egali yabwate chigunia 13 chenya sole nabigase chinsemo chinde chinga kimbule nyinge egendete kwene kigwa ni gabanta bangi bagendete konyora sale nene nabande gusiria abamwabo ase etoigo egendete kwene kigwa ase chinsemicho mwanchumulilia alingati yalinkwaliganite asomogorobolero toskatonyegera ngwira nandasegeke kikiribusio elinde ngumanya mange asenjera yowekirano Manchi umurigereria yango kwarigani bene ilinde tobito gusanga asobwamo gochaka bono igago ika omoelio Amayia yebire bigani otoko ya chaka kora sorgongo rwa Gusii asingo kumenya buna nigo chingaki serikali egendete kurwania obutumiki bwa maliogo yugotindia litkolia rero ni serikali korase county ya Kisii obutokobogokira rero baba konalia egali Eyemo eyue kobogolia abantu 14 ase epara ya Kisii keroka chinga kibaba kwenyera kebwate chigunia 15 chechikiro emerongo kianda chenya sole echikagire koirwa ase county ya Nairobi korengana no mukomanda okitutu Central Kazungu Charo nigo banalia enya sole yo chingaki egali ya siria oboroso ase omontereba anyara koba kagutama nigo egekole kyo kene kigwa chinsa 15 chubutuko bugokira rero asikolinde obotuki bwachakirigwe Morikito job maangi na bakagwikira na chinsemecho nabo igogotwariganeria oroboti rokobwatia Ekero esegi entindi egendrete kurwania amarua atancheiri na maliogo yogotindia ni gabanya nyimbo ime county ya Kisii emambia yokoboka rero baba bakobwata egali yabogoleti chigunia 14 chikageire koba enyasore while on our twin patrols along Kisii Keroka Road came across Keroka. Upon the arrival of the officers, it was established the vehicle is behind me here. A Toyota Hiace KCN 519Q had 14 sacks, as you can see, stashed with brooms suspected to be cannabis sativa or bangi, which is also suspected to be destined either to Nairobi, Nakuru or Kericho. Omontereba bwegali eyu nigo abakagotama. The driver of the vehicle managed to escape, but officers are on hot pursuit looking for him. He can run, but he cannot hide. We shall catch up with him. Omukomanda oyu w'abanyanyimbo nigaba gusaba kubwaterana egati y'abakenya n'abanyanyimbo eline kurwania ebinywego bitancheiri namboigo amaliogo yogotindi. What I can tell the public, let us appreciate the good job of the officers. That's the first thing. The officers acted very, very professionally. We have made a case, a very good case, and I believe we have saved so many souls. You can imagine 14 sacks of bangi. It requires a combined efforts between the police,
and members of the public to achieve such a case like the one we have today. Nige gali nabo igo enyasole yuetangire asigetuke abanyanyimbo gya Kisii Central asebono butukibogendrete elinde koirerwa egetambokero omontere boyo ginko reporter ya Ndizi TV korwa se county ya Kisii Job Maangi. Mbia mano sana umuriketo Job Maangi asogotwaliganiria oroboti rwa senchira iyo wikirano hotigana na iyo nagosuka mutu asorobotironde nigongo kumenya buna abamenye korwa sensemo ya Kegogi yegotoka sebunge ya kitutu cha Chenothe county ya Kisii alibete bagusiria enibo yabo chinga kiche chibura buru cy'umwaka w'ikiribubere na isana na ibere asechinsemo abamenye tenigo litkolya rero baba konyora ogosira nenchereye moyo kwenike bnanko egendere bale ase obugima bwabo abatanikorwa ase kyombe getali ya serikali ya Joshua Nyarenji Foundation nigo litkolya rero barwa obokonyi obwechingoko ase abatamwa bo baba kogokera egetambukire kyo nabo igo kumugania kogenda nakyo asamatuko onsi morikito dipo nasanya nabakagotwaliganiria oroboti rokobate Imeye kenyero kieremo kegotoke ward ya Kegogi ekiombe gya internally displaced persons IDPs kurwa sebunge ya kitutu cha Chenothe niko baba no mogoko asoko nyuro no musamaria asoko basira elyo banyale kwegendereria asoko bachakirio murubirio bugotuka chingoko noyo mobo na lengo mutami kururugo amaene twatemire kuri lakini twanye konyora muntu agotokonya roke nyasaye numuya choswa atwanyori umusamaria umuya umubungo kurukuchoso igo tukore na nyasaye tigamusiseni naenda mwe chinjira kyombeke twabere tokogosuguma matuka mange kurutwa gasere tikubuna bakimbisi 207 lakini rende ntubwate meri gorandi tokona kwa batogusirana oyo minto choso obere kako na gukwana ngango cyari gutosira aseli tukuri arero etoli no mogo kasenge nchonga twarorira abaminto abatigire kigasi cyabo berure baachire gutokonya singo kejiga gotoretera abaminto ndaire neri ngambi yamono no mwarimu itaso kweru asenge nchonga tokogwakera kisimi botukona mogasome to monto kale nera ngomboro agasaba amachanyu watikana no gusirie nibe nyinge ase burobura yo mwaka bw'ekirwibere na isano na ibere ase tisegi cyabete nigo bona abagaka betoge irio mukia kurwa sabasubati oyo bono obaire omoyo bwokwirigeria akera lituko intu okoreke ne buna abagaka buna twarwete rogoro ntumanyiti igoro ya biombe ekero tutamaiti igoro ya biombe abangina nka abarengi ekero barenge nkaga iga bono buna twajete bagatusoirie biombe bono twabere gurubu ya abangina batworokere buna tokogenda bono na chusu nero tunyoire ekenege sie kenene chusu atubekiramo nabangina ande ntuko mweba egangenene yogosira anene kurwa somo Samaria Joshua Nyarenji nigagendrete kunyora abantu bali no konyora wainse elio gonchoreria amagima yechinka cyabo asoko ba ogosemeria na inde foundation yeye ebwate objective yo konyo muntu mutaka nabwa chinjira chinyinke njira ya moya abone ryo koera na chinko ka sabantu baita se binyurimi chinko kechi ejibwate kerenga nabantu baguchirende buya chinyore kokonya abantu baito egere chigarei asekera ngo keria abantu bakonyora kenyoro maji tukumuyira neryo mwishimiro Joshua Nyarenji nambu yamono asega asyago kora yasaye tigamubwatesi aikera abantu bonsi bacha kokonya abaminto bali babeta affected n'ekisegi yani toko barikanga IDPs bakimbisi bona ababuna basere tubu sebuno ekisegi cyabete bagacha kaiga bintu byabe byasaretiwe bamenyire for a long time no butaka batabwati kende bagutamira enemba bwata abana bagusoma waraje family chikorage bona Joshua bainyoira siri tukiri rero obaire chingoko kibaye cyubikirenda elinde chibe kamagena bigene na bakonya kere balioniri yabakonye ni one way or the other baso baguranya no mwane karamu baguranya mbara bunyo ane 10 babeke chinyeni nigo bamogokera asebo igo bamubolia agendere gosira abantu bande bari no muchando onga bunoywe banyare kwegendereria aso kwerigeria engere yabo yakira lituko ali asaru asechoso na abaminto otokumwirira lingambi yamono asesenigu nande tatokonya intutweka akonye na bande na barabu bali bachandegete asenge nchonga
totebe ngani ntutu kagokonya turabe tukwegimeria rangete gimereti na ntu totebe ngani are gimeri bono tiga tokonya bunya agenda tokonya iga bana ntubugate kurtu agasere tigu bono nabo tuli gore kinirende bono twalire neki nyasa utugorere chinjera bono twachakire iga nabo tokogendera tokonya nigo chimotwe uginko ripoteria egetaseni kia namba Eyemo kia Ndizi TV kurwa sekenyoro Eyemo ke utoke wodi ya Kegogi ebunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii elitaria Nendipon asanya Mbemano sana mulikicho daipana asanya asogo twaliganiria orobotero asenchira yobwagale Oscar mutu asorobotero nde ni gongo kumenya buna ko batkana ne mabasukano yechipara eyo yaberege kwene kigwa ase amatko abwangoiga nigo abarai akora siensemo abagendete gwesoke bene nabo igokorwa ebirengeri byabo kubwatkana ninganeyo Oyo bwangoiga oberika wesoke no mwatoni General Justin Muturi ase abolia abantereba koba maiso chingaki cyobokoreri bwabo kulende boigonigo abolia eserikali kwenike bnankubika bali emerobeli emikirano ide kwerekya obokoreri obuya ase chipara chingaki abantereba baba kuboliwa kwenike bnankubwate bali amarago aliali ase chipara tuwe waangalifu kwa barabara. We are losing far too many lives. Hata huku. We are losing far too many lives. Please, wewe unaendesha gari, uwe ni driver ya matatu, uwe ni private vehicle. Kama unakaribia soko, si unajua kutakuwa na watu. Ukiona pahali kuna signpost, inaonesha mbuzi, inaonesha watu, inaonesha iko shule, instinctively inatakiwa kukuambia enda pole pole. Chingaki embure nyinge egendeta kwene kigwa ase chinsemo nigo egatia bakenya babere bakwene kia asara enene ase bintu byabo byabere bigosombwa na mache nabande gusiria obugima bwabo ase county ya Narok nigo eyamate Eyemo erino moichano magayo mwaka yomugaka bwenke yobwe miaka 50 nebere gosombwa na mache Okwana nababwatani bali bagosira gusibakurwa obokonyi chinga kichime basukana obuneyo nigo baba kwerera emechando bagwetera anene akorwa ase county ya Narok asibabolia eserikali kweneke bnanko basirere chinga kichonse nabagokoba ebintu bisaine elinde gotolia abantu ababere bagosombwa na mache Maji ilikuwa tu kiasi, walikuwa wawili wakafuka na wakati maji iliweza nguvu ule mwingine akapata nafasi ya kutoka nje ya maji. Huyo alishika miti ambayo wewe uliona wewe mwenyewe kwa nusu saa. Mpaka maji ikawa imesidi nguvu, sasa ndio hiyo imeenda. Mose alikuwa amevalia shuka, alikuwa amefunga akona shuka 3, kuna shuka ya blue. Iwapo kama utakuwa umemuona shuka ya ambayo inakaa bluish in color, kama utakuwa umeona tafadhali, na kama uko na ripoti ya mtu ambaye umeona amebebwa na maji mtusaidie. Changamoto kubwa ambayo tunapitia katika Narok County ni vifaa vya kupiga maji, ambapo tunaingia bila vifaa, which baridi pia inatulemea sana na tunatumia muda kidogo kufanya search. Kutoka mvua ianze tumeweza ku retrieve 8 bodies kutoka wakati mvua ilisemekana imeanza kunyesha El Nino. Oyo kabeire omo MCA we wodi ya Riruta Samuel Njoroge na abandi batano nomo niko barabe asegesbo asegeka kimyaka 30 aya magaye kigambero ko batokana babwate namamucho yo kumuita Lucy Njambi yorenge omorugyo ye Samuel asomoberoye obete kogotoka ase omugondo wikawa. I have been unable to assign a higher or lesser degree of culpability to any of the 3 accused persons, so they share culpability equally. For the murder of Lucy Njambi Nyagiko, the deceased, I hereby sentence each of the 3 accused persons to 30 years imprisonment. By dint of section 333, subsection 2 of the Criminal Procedure Code,
The sentence period shall run from the 5th of April 2024, since that is the date the 3 accused persons were placed in custody. Abarai bedini kurwa ase orogongo rwa Nyanza nigo besokire bene nabayigo komochia eserikali ase ogotategerera ekirero ky'abanyagitari kinga ky'abanyagitari bagendete kubika omugiro ase abarwaire bagendete gucandika ase kinyagitari cy'eserikali nabayigo abange gosiria obugima bwabo gukwana nigo bamuchia abarai bali barase serikali abagendete gutumika kibesa bobe likalyo gokonya omwananchi. No justification whatsoever for denying our medics decent wages when God has given them professional skills to take care of our health, including the health of those who are making unpopular decisions. There is a lot of money going to waste by public officials, which can be used not only to increase doctors' wages, but also to employ more medical personnel in our health institutions. Let's shy away from arrogance and chest thumping and discuss the issue of medical state in our nation. All top government officials have alternative medical cover, and all at the expense of the taxpayers. Let's stop insensitivity and face the reality. Engana yo boyo botali obwekirano imense ya Kenya nigo bugendete kwira liberera mono ase abarayikora cyensemo abagendete gwesoke bene nabayigo gukwanira engane yo umuseneta bi county ya Nandi niga bakagusanga nabaliki bamangana asaberiga komochi abali bagendete konya obwoyo bwo asabolire serikali kweneke binanku imuke bali egetambukiro na kubeka byara abonchira bakonya obwoyo bwo nabayigo kweneke mna ngosibwa bale asechera. Sisi kama viongozi tumejipanga pasavyo kwa sababu tunataka uongozi wema wa kushika wananchi wetu pamoja ili tuweze tusukume kazi za wananchi. Sasa wewe mtu mkora ambaye unakaa chini na kupanga unaletea wananchi fertilizer bandia, wewe sio mtu hata unafaa kupelekwa kotini. Wewe ni mtu unafaa unyoroshwe kabisa. Kubaliana kutoka hapa Bomet kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana kwamba aliweka ama alisimamia kwa njia yote, awe ni msimamizi wa serikali ama ni mwanabiashara na amehusika na kupatia wananchi wetu mbolea ambaye si halali, huyo mtu ashikwe na afungwe jela. Mwanchu muri ya korwa sorobati uruni na ikiromo elio bwa mangana maya ase birebiga kurinde toskata nyegera chikoraga chinsa isato ayona mange nyara senchira yobekirano nabakwenda gutubwati asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabotnya gwetera www.ndizitv.net magachi kamera soko nekibina chana baigwelio gira gwekera sole asenchira ya bene nere Petra mukira sinse mochi byerekelio tobeto kubatera nere Lydia Mose na nchiria na Fridah Kerubo toskato nyigera ngwira nanda segeke Kerubo sio elinde tobeto gosanga na Dr. Kena Moses kende gutwara ubugilio bya imigeta seni kya Ndizi TV obona bubwansu bomugusi.